Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'du. Al-mukarramun, para ulama, para habaib, wabil khusus hadrati Syaikhina Al-Mukarram Kiai Haji Fadal Sa'dullah, bân para kiai sè laèn. Sè terhormat Bapak Muspika, sè terhormat pengurus Ranting NU Bagus dari Unsur Surya Banten Vidya. Langkong-langkong Al-Mukarramah Nyai Haja Mutmainnah. Hadirin, hadirat sè samè bahagia. Para tarètan, kiai nèka bâdâ sè pangaro, bâdâ sè ta' pangaro kèya messè kiai nèka. Saamponna nyai lèbât, sobung sè ngabâs ka kaulâ sakalè. Mangkana kaulâ mendhek sakejjhâ', messè abânta ta' kèra èkèdingngaghi. Pajhât kiai sè segghut ta' pangaro nèka kaulâ. Segghut kaulâ taporo bi' sopir kaulâ, Pak RT. Dimma bâdâ kiai taporo bi' sopir, mon ta' kèng potonganna ta' ngennèng, rè. La buktèn ghi' buru pon sobung sè ngabâs sakalè ka kaulâ. Kadhâng non panitia ngomommaghi, "Alhamdulillah, Kiai Sibaweh ampon hadir," sè ngoca' ta' toka orèngnga. Santoron dâri motor, ghu ta' sopir sè ebut-korebut. Taporo, ma' bisa jhâ' bânnè sandal, kan, ghâllu. Subhanallah. Akantha sakejjhâ' nèka, yâ. Mon ngajhi ala' ghellâ' wa-buwa èlang, rèng nèka ghi' ta' ngajhi, yâ ta' ponapa. Onèng kaulâ pangajiyân nèka è Solomukti nèka, è Malandingan. Ngebbhis kaulâ bâkto ka'dinto ta' bâkta motor dhibi'. Mon ngèssè'na pangajiyân kan kiyaè jhân orèng. Tapè para tarètan, santoron è kantor polisi neng Malandingan, napa sè terjadi? Bèca'an nyander. "Bèca', Kang." "Adhu, lobâ kakang kiyaè rè, jhân." Kiyaè engko' cè' kakang bi' bèca'an. Èngghi dâ' kamma bâdâ pangajiyân. "Yâ nèka, Kang, Solomukti nèka semma', Kang. Mèca' sampèyan ghi, Kang." Sala sanèka ghi' èambongè roko' bi' bèca'an. Dimma bâdâ kiyaèna èambongè roko'. Anèng ghi' mèca' sampèyan, Dhi'. "Èngghi, Kang, malè kennèng kabili roko' jiduran ngajhi nè malè tennang," jhân bèca'an. Èngghi. Ghi' dhâtè' kiyaè polè ghulâ. "Kiyaè kamma, jhân?" "Kiyaè Sibaweh sè dâri Probolinggo, Bu." "Teppa' pon jhân ghulâ la matè. Sè èbuwâ' rè sapa?" Ongghâ ghulâ non bèca'an nè ngajhi ongghu bâdâ è adâ' para tarètan. Nèka fakta la, bânnè abâi-ghâbâi ghulâ. Kamma ghellâ' bèca'an sè ngampong roko' kopi ghulâ. Sè nondhu' non molaè ongghâ ghulâ tèghâr toron, Bu. Ta' onga' sè todus pala. Palèmanna ghulâ èambâ' bi' bèca'an nè mènta sapora. Coma ta' kèr-pèkkèr èssèna jhâ' sambi nyalè, ta' langkong kèyaè, oh, mon bhâsa nèka pon. Ta' langkong kèyaè saporana abdhina kèyaè abdhina, Mas. Saporana abdhina kè ta' pangghi ajunan jhâ' kèyaè, polana potong naènga' rèng tanè, rè bherri'an kapotongan, yu. Mangkèn aca' jhâ' jhâng-lanjhâng, ma' tadâ' marèna sampèyan. Èngghi, kèyaè, jhâ' rèng dhi tèmor nèka ènto bâdâ sè mèrèp sareng ajunan. Sèra, tokang ngaèngè, kèyaè, èrè kan lo bânnya' kaulâ, Pak RT. Arèya teppa' bèca'an. Apa can bâ'na la ca' can kaulâ. Dimoso' polana ta' ngennèng potongan, pas ta' ollè dhâddhi kèyaè sè nèka, Bu, ghi? Ghi, Bu? Padâ bi' rèng soghi karo mon ta' ngennèng potongna, pas ta' ollè dhâddhi rèng soghi. Jhâ' dhâng-kadhâng sè soghi potongna kala ka kolin sellip, para. Ju'-toju' ètanèna sala lajâng rajâ konèng ghântheng. Dhing ètanya'aghi, "Pola sampèyan sè soghi?" "Bânnè, ghulâ kolin sellip ghulâ èko." Ècongngo' sè soghi, para tarètan, ghu ta' mengngèm, yâ. Dhâddhi, urusan potongan jhâ' jâ-rajâi ghi, yu, ghi. Torè sampèyan ngajhi èlmo napa ngajhi potongan? Nah, mon ngajhi èlmo morok ka ghulâ. Kèng mon ngajhi potongan toronna ghâllu, jhâ' ngèbâ kèya surban ghulâ, para tarètan. Para tarètan, sè terakhir nèka ghâllu. Kaulâ toron dâpa' kassa' ghellâ' kè motor. È dimma sè èparkir can kaulâ? Tokang parkir ngoca', kaulâ maso' ka dhiyâ. "Wah, ka'anto nèka tempat parkir motor kèyaè." Adhu, la ta' èkendhâ'i polè. Tanya sampèyan ka tokang parkir. Dâpa' ka'anto nèka kaulâ. Dâpa' ka'anto nèka. Bâdâ songko'an ajhi jhâng-manjhâng è adâ'na, bâkto ghi' nyambut. Ka'dimma ano? Sè dâlemma Kè Fadl. Onèng dân kaulâ, non, kèng polana lan-jhâlân. Ghânèka pon, nèka Kè Fadl, nèka sè bâkto Kè Fadl nyambut, kaulâ kan lèbât ka'anto. Sampèyan kan ta' onèng dâ' iyâ. Iyâ, polana tadâ' atoran, oh, sè kèyaè. Ghânèka kakang, èko, kemma sè ngoca' kakang, kang ko' ghellâ'. Dâ' kanja. Nah, para tarètan, malem mangkèn nèka pangajiyân dâlem rangka ikhtibar sè kapèng 20. Ampon bânnya' non èlmo sè èkaollè mon pon 20 kalè nèka. Ta' ghi, Bu, ghi? Kèng jhâjhâl rassa'aghi rèng dhi ana'. Ana' nèka non bâdâ pa'-empa' can Al-Qur'an bânnè can kaulâ. Sèttong, "Wa'lamu annama amwalukum wa auladukum fitnah." Dhunnya bân ana' can Al-Qur'an dhâddhi pètenna. Tokaran satarètanan jhughân tokaran kalabân tatangghâ, mon ta' polana dhunnya, polana todus ka tatangghâ, mon ta' polana dhunnya, polana bâdâ rèng todus polana ta' abhâjâng masjid, rebbhu'ân sap dâ'-adâ' kadhibi', bâdâ? Kaulâ mon nèngalè orèng parkara neng pangadilan, sobung nè rèng parkara polana rebbhu'ân sap dâ'-adâ' neng masjid, para tarètan. Sè bânnya' mon ta' polana ana', polana orèng towa todus ka orèng laèn polana ana', polana ma' ta' todus rèng towa nèka. Jhâ' rèng andi' ana' binè'. Ta' andi' lakè, ma' lakè sè andi', bhâkal ta' andi', yu. Mo-temmo bubut ollè empa', para tarètan, la. Tapè jhâ' rèng na'-kana' mangkèn das-cerdas mon soro ghâbây alasan. Buktèna bubut tadâ' lakèna, mon ghâbây alasan ngaremmeng. Mbak, bân ma' bubut tadâ' lakèna. Wo, ta' osa mengnga' jâ la. Lambâ' la Al-Qur'an èjellassaghi. Siti Maryam bin Imran rèya bubut tadâ' lakèna, sala ana'na dhâddhi Nabi Isa. Nabi Isa ta' andi' bapa', Bu. Pottrana Siti Maryam bin Imran. Ta' andi' bapa'. Anapa? Siti Maryam bin Imran orèng binè' sè solehah, Karna èserrop bân Malaèkat Jibril pas bubut. Dhâddhi bubudhâ lantaran èserrop Malaèkat Jibril. Pas teppa' ka Maryam ka'ento, para tarètan. Ma' bubut tadâ' lakèna bân, Pak. La ta' osa mèngga' jâ' Siti Maryam bin Imran rè èserrop Malaèkat Jibril, Pak. Engko' rè bubut tadâ' lakèna èserrop Malaèkat Jibril kèya, ko'. La, mon bâdâ Maryam ka'ento bubut tadâ' lakèna, ngako èserrop Malaèkat Jibril, tanya'aghi ghâllu Jibril. La, yu tako' teppa' ka matè mora. Ta' osa mèngga' engko' bubut tadâ' lakèna, Pak, ta' mon lambâ' jhâman ghi' budhu, ajâm mon ta' lakè ta' kèra tellor. Arè ajâm dinna', yu. Satèya la bâjâ ajâm dâri lowar, rowa ta' osa lakè, ghun kakowadhân obat bân konsentrat, rowa bisa tellor, yu. Aro ghun kakowadhân obat, dhâddhi engko' dâ' iyâ kè ko', yu, engko' abubut, ya, bâdâ tadâ' engko' abubut, tadâ' lakèna, ollèna obatan ko', yu. Iyâ, mon bâdâ rèng bubut tadâ' lakèna ngako ollèna obatan, tanya'aghi ghâllu sè ngobat, tako' teppa' kasongotan. Ta' bisa mon pas orèng èobat bânnè ajâm Australia. La nèka nyamana ana' patenna. Rèng towa èpatodus ka orèng. Rèng towa èpatodus ka tarètan lantaran dhunnya patenna, tokaran bân tatangghâ tarètan polana dhunnya. Bâ ma' ta' tokar sè la kolèn bângkèt bâ sè èlè-yallè para tarètan. Bâdâ rèng ngalèyan bângkèt, yu. Ta' mau orèngnga. Arèya, rojhâ sampèyan. Bânnya' can tanya'aghi orèng ta' kabâlâ. "Man iqtata'a shibran minal ardi zulman tawwaqahullahu yaumal qiyamati min sab'i ardina." Orèng sè tokang ngalèyan bângkèt sakèlan kalabân sengaja, ghu'-agghu' non pèttong bhumè bhâkal èkalongaghi neng ajunan Allah. Sènga', Bu, ghi. Bu-ibu nèka dhâng-kadhâng mon soro ngallè bângkèt sè cè' openna. Sapowan èpabersè bân arè, endin tatangghâna, paghâr èsèt nè'-sakonè', sè bapa' nemmen tongros pas tongros kan kapo. Satengnga taon la ollè sè ghellu', paghâr di lowar, la ollè satengnga mèter din tatangghâna. Soro ta' patenna. Dhunnya paten. Nomer dua, non ana' nèka, "Inna min azwajikum wa auladikum aduwwal lakum." Bhâlâna bâ'na jârèya bân ana'na bâ'na jiyâ dhâddhi moso. Al-Qur'an. Maso' ka roma tokar bân binè, kalowar è lowar tokar bân ana', bahkan ana' bâdâ sè alabân. Mala bâdâ ana' nèka non sampè' nyoker ka orèng towa, bâdâ sobung? Soker bi' rèng towana. Ta' èkènga'è lambâ' ghi' laèr karo ta' ghi', Bu, ghi. Sènga', Bu, dhâddhi orèng towa jhâ' sampè' èpasakè' du kalè bi' ana'. Laèr sakè', ta' ghi', Bu, ghi. Can nyaè ghellâ', laèr pon sakè'. Ternyata ana' saampon dewasa, ghi' kè'-nyakè'è polè ka orèng towa. Cokop masakè' sakalèyan ana' nèka. Karna ka'dinto, bâdâ orèng towa andi' ana' nèka ontong, bâdâ orèng towa andi' ana' rogi. Sèra sè ontong? Sè ontong nèka andi' ana' bâdâ duwâ'. Al-malu wal banuna zinatul hayatid dunya. Dhunnya bân ana' dhâddhi hiasan odi' bâdâ neng dhunnya. Èabâssaghi tèngkana patot, akhlakka saè, dhâbuna saè, èbhârengngaghi sowarana maca Al-Qur'an saè. Tatangghâna kasambu' para tarètan. Bâdâ rèng ngajhi Qur'an ngèdingngaghi è speaker, kathana'-kana'. Ngajhina cè' saèna ècongngo' ghu ta' teppa' ka ana'na tatangghâ, yu. Akhlakka saè, napa can tatangghâna? Dhu, mon ngabâssaghi eppa'na, yâ. Jhâ' wa' eppa'na masang songko' kana ta' teppa'. Masang kalambhi wa' kanjengna sangsèt. Kèng ana'na maca Qur'an, ma' cè' mapan, kalagghuna ètemmonè bapa'na. Mon andi' ana' ahlakka saè, macana Qur'an saè, eppa'na masè ècalè'na ngadhâ'ân orèng, ta' kèra ngoso'è. Ta' tao jhâ' kok, jhâ' ana'na bâ'na malem ngajhi Qur'an, ko' takerjhât, cè' nyaman pangajhiân Qur'an, Gus. Ènya'-tanya'aghi ana'na bâ'na, masa' cocok andi' ana' rowa bân Gus, èko? Ta' ngoso', pan. Pajhât ana' ngajhi sè sarè engko', jhi' sè katerro engko', siya. Polana andi' ana' pènter maca Al-Qur'an. Nèka ana' hiasan. Nomer dua, orèng sè ontong andi' ana'. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Nèka non du'ana Nabi Ibrahim. Rabbana hab lana, Ghustè, parèngè kaulâ, Ghustè. Hab lana min azwajina wa dzurriyyatina. Bhâlâ kaulâ, Ghustè, bân ana' poto kaulâ, Ghustè. Qurrata a'yun, sè dhâddhi pangaccella pama'rèpat, Ghustè. Èabâssaghi tèngkana saè akadhi ghi' bhuru. Waj'alna lil muttaqina imama. Dhâddhiyâghi, Ghustè, bhâlâ kaulâ, ana' poto kaulâ, sè dhâddhiyâ pimpinna orèng sè tako' dâ' ka Allah. Lantaran Nabi Ibrahim sanggup adu'aaghi ana' potona, ana' potona Nabi Ibrahim nèka non sadhâjâ jhâ molja. Nèka mon orèng seppo sanggup adu'aaghi ana' poto. Nasabba Nabi ka nasabba Kanjeng Nabi sampè' dâpa' ka Nabi Ibrahim. Para habaib, para sayyid nèka potona Nabi Ibrahim. Lantaran èkennèng du'ana Nabi Ibrahim, sadhâjâ molja, sadhâjâ jhâjâ, para tarètan. Iman bân takwa dâ' ka Allah, rejhekkèna bi' Allah Ta'ala èraksa. Bâdâ'â para habaib bân para sayyid lakona malarat, yu. Sobung. Napa? Karna tako' dâ' ka Allah, dhâddhi orèng sè ahli sokkor. Allah sè sabâ' è adâ'. Yè'-iyè' sè dhâghâng kamper neng pasar. Ya, Pak, yè, alhamdulillah, kamper ghi' ta' pajhu, alhamdulillah, sabâ' adâ', yè. Mon kaulâ bân sampèyan laèn, dâ' remma padin bân ta' tao, ya, pokok kabândhân wa' la capo' angèn tèmor, can. Ngo'-ngo'na èpakadâ', obu ta' bânnya' ongghulina. Nèka para tarètan. Nah, ana' sè bisa tako' dâ' ka Allah ka'dinto, orèng seppo kodhu sanggup mangajhi ana'. Tempat sè palèng teppa' non è pondhuk nèka. Orèng mondhuk, Bu, sè lakè' ta' kèra dhâddhi kèyaè kabbhi. Sè binè' ta' kèra dhâddhi nyaè kabbhi. Coma, mon mondhuk kabânnya'an bârâs, èngghi napa enten, Bu? Tong-bitong bâyu, andi' ana' mangkèn nèka kor pon bârâs la ontong, ta' èngghi? Kor la bârâs, cè' ontong andi' ana' mangkèn nèka, Bu. Dhâddhi neng pondhuk ta' kèra dhâddhi kèyaè kabbhi, ya ta' kèra dhâddhi nyaè kabbhi. Kèng kabânnya'an mon na'-kana' pondhuk, kabânnya'an bârâs. Nèka. È pondhuk nèka, non. È pondhuk nèka. Bâdâ sakola'an unggulan. È lowar bâdâ sakola unggulan, Bu. Sakola unggulan nèka non-stop pelajaranna 10 jam. Sadhâjâna unggul, sadhâjâna unggul. Kèng mon èbhândhing bân pondhuk, ghi' lebbi unggul pondhuk. Sabâb pondhuk ka'dinto 24 jam penuh dari pelajaran. Bânnè ghun pelajaran masalah akidah Islamiyah bân ilmu-ilmu sè laèn, Bu. Sampè' ka ngangghuy saos èator kalabân aghâma, bahkan sampè' ka sarèna èator bân aghâma. Santrè tèdung ta' teppa' èbâlâi bi' kèyaè. La dhâddhi 24 jam nèka penno dhâri pelajaran. Mon èbhândhing bân sakola'an unggulan, ghi' lebbi unggul pondhuk. Mangkana dhâddhina na'-kana' pondhuk, ya ta' kèra dhâddhi kèyaè kabbhi, kèng kabânnya'an bârâs. Nèka para tarètan. Masa-masa mangkèn dhi' ana' kor la bârâs, la ontong sè tèyu. Ta' ghi, Bu, ghi? Berapa banyak orèng rogi andi' ana', non? Kaulâ tanya, Bu. Sampèyan mon andi' rejekkè bâdâ lebbina èdhâ'âr kellar lè-mellè, èbâghiyâ sèra, Bu? Non? Iyâ, èbâghi ana', ta' kèra èbâghi engko', jhâ' engko' bânnè ana'. Èbâghi ana'. Kèng ghulâ ngabâlâ ghâllu, Pak. Nah, sè budi karo ghulâ ngabâlâ. Ma' bâdâ sè lè-tolèyan lè molèya kalè. Arapa ma' orèng lako bânnya' rogi? Sè dhâghâng rogi, sè tanè rogi, usaha laènna bânnya' rogi. Arapa? Ghân bânnya' rèng rogi polana ta' endâ' kaduwâ. Ma' ta' endâ' kaduwâ, pangajiyân bilâ la èdu'âna molaè kadâ', arowa powasa pèna matèyan, yâ. Yâ, ta' pa-apa mè' bâdâ sè molè, kèng sè mè' rogi lagghuna sè dhâghâng, yâ. Ta' pa-apa molè, kèng sè nga' padin kakan tèkos, ta' nolong sampèyan. La ta' endâ' kaduwâ. Dhu sapa sè lang-langna? Yâ la lè molè saporana. Kèng sènga' mè' rogi. Mala sè lebbi rogi polè sè ta' endâ' kaduwâ, yu. Polana ta' endâ' kaduwâ, ghu ta' sè lakè' bâdâ ngala'è. Ongghuwân. Muslimat molèyan kadâ' ka pangajiyân, wa sè lakè'. Mon pa'-bapa' dâ' iyâ sè binè' bâdâ nyambit, sènga' lè. Para tarètan, lamon andi' ana' sè bisa iman bân takwa, pas bisa asholat potra-potrèn para ajunan, dhunnya akhèrat èraksa bi' Allah. Nèka, Bu. Mas'ala dhâddhina nasib, mas'ala dhâddhi pejabat, dhâddhi kèyaè, dhâddhi rèng dhâghâng, dhâddhi rèng tanè, nèka nyamana nasib. Sè erat hubunganna kalabân parnyo'ona orèng seppo, nèka mas'ala nasib. Tapè sè penting dhi' ana' dhâddhi orèng sè iman bân takwa. Mangkana bâdâ orèng towa rogi, Bu. Mon sampèyan andi' ana' dhâddhi pejabat, ontong ta' ontong, Bu? Yâ ontong. Mala tatangghâna ngoca', "Cè' ontongnga yâ, mala arapa, adhu, ana'na dhâddhi pejabat. Cè' bhâjrâna yâ, ma' bârâ, arapa ana'na dhâddhi polisi." Saporana, Pa' Kapolsek, yâ. Ana'na dhâddhi polisi. Cè' ontongnga yâ, ma' tèmor, arapa, abu, ana'na dhâddhi polisi lalu lintas, ghâghâ bâdâ neng lorong wala ngambâ'ân motor bi' sepèda. Andi' ana' dhâddhi polisi. Sèttong bâkto, non, pas bapa' nompa' sepèda motor, kaloppaè ta' helman, temmowanan sè dhâddhi polisi, ghu ta' ètangkep pas, yu. Dinta' usaha kopa, Bang. Sè penting ngeppan ta' ètangkep. Ana'na dhâddhi polisi lalu lintas, pas eppa'na nompa' sepèda motor, kaloppaè ta' helman, temmowanan pas ètangkep eppa'na, Pak. Bocong, engko' ma' ètangkep jhâ' engko' eppa'na bâlâ. Iyâ, Pa', ta' bhender tang eppa' kèng melanggar undang-undang lalu lintas, tekka' eppa' ètangkep bi' ko' bâlâ. Adhu. Dhu, Cong, ko' sè masakola rè, Cong, juwâl sapè, juwâl sabâ, Cong. Jabatan sè ta' ghâmpang, Cong. Juwâl sapè, juwâl sabâ, ko' bânnya' ko', Cong, abin. Ma' pas ko' ètangkep, iyâ tekka' la alasanna apa, paghun ètangkep. Sè tèrè ko' polisi, arapa bân payu. Obâ kor-kororan eppa' non, ma' pas andi' ana' dâ' iyâ bhâi ko'. Tekka' la andi' ana' dhâddhi rèng sukses, tapè karna akhlak ka orèng towa ta' saè, can rèng seppona, ma' pas andi' ana' dâ' iyâ bhâi ko'. Èrè kan ta' bârâs, para tarètan. Dhâddhi torana orèng towa ontong bilâ ana' dhâddhiyâna apa bhâi? Bilâ ana' abhâktè ka orèng, sèra sè ta' ngoca' bhâjrâ mon andi' ana' dhâddhi rèng soghi, Bu? Sèra sè ta' ngoca' bhâjrâ? Dhu, cè' ontong, yâ, ana'na Bu Misnati dhi bârâna. Arapa, adhu, dhâddhi ratona rèng soghi, sè rèya ma' dhunnya tompo'an. Ontong, bhâjrâ, dhrâjhât, sabhârâng. Sèttong bâkto, Pa'. Apa, Cong? Entar Sorbhâjâ kaulâ, Pa'. Bhâreng sapa? Yâ bhâreng binè, Pa'. Dimma ngènep, Pa'? Ngènep neng hotel. Eppa'na la ta' tao apa. Dhâddhi bâ'na ngènep neng tehel la, Cong, èko. Hotel, tehel. Èngghi, Pa'. Sènga' bengko, Pa', jâgâ'aghi, Pa'. Eppa'na padâddhi satpam. Sènga' bengko jâgâ'aghi, ghi, Pa'. Arè eppa'na ghellem, yu. Iyâ la, Na'. Dhunnyana ana' tako' bâdâ èganggu orèng sè ta' bertanggung jawab. Ana'na tèdung bi' sè binè' neng hotel, eppa'na jâgâ bengkona ana'na ghut-ngongghut ènga' bat nyamo'. Ontong rèng towa nga' nèka. Bu, rèng lako lagghu' kèrèm, Bu. Mon korang ngemponnaghi ghâllu dâtengngè bâjârâna, empon soro dhâddhi babu. Yâ tekka' la andi' ana' soghi, yâ ta' bhâjhrâ nyaman para tarètan. Karna ana' ka orèng seppo akhlakka ta' mapan. Nèka orèng rogi. Lho, mon dhi' ana' non pas bisa iman bân takwa abhâjâng, sè lèma bâkto nèka ta' tobâng, panjhennengngan ontong dhunnya akhèrat. Sabâb solat nèka para tarètan, mon mas'ala ghânjhârân sobung bhândhinganna. Èbhândhingè bi' napa ghânjhârânna solat non sobung sè lebbi rajâ ètèmbhâng bân bhâjâng lèma bâkto. Kurban rajâ ghânjhârânna, jhâ' la sapè bâgi orèng. Tatapè mon èbhândhing bân ghânjhârânna bhâjâng, jhâu ghi' lebbi rajâ ghânjhârânna hajji sakalè. Hajji non mon dhâddhi hajji mabrur, mabruroh. Ghânjhârânna dhâri rajâna jhâ' sakèng èandhiyaghi orèng dhâddhi hajji mabrur nèka padâna dâlubâng potè sè tadâ' tè'-titè'na sakalè, dhusana dâ' sakalè, yu. Bersè enga' dâlubâng potè karo. Kor dâpa' ka bengkona jhâ' ghâbây polè, kor. Nèka. Mala nèka ghânjhârânna hajji. Fadilah sè èkaollè orèng hajji non, abhâjâng can hadis, abhâjâng neng Masjidil Haram ngadhep langsung dâ' ka Ka'bah du raka'at, padâna abhâjâng neng masjid ka'anto 100.000 raka'at. Du raka'at neng Masjidil Haram, padâna abhâjâng neng ka'anto 100.000 raka'at. Mon neng Masjid Nabawi, Masjid Madinah, du raka'at, padâna abhâjâng neng ka'anto 1.000 raka'at. Kellar bhâjâng 1.000 raka'at, yu. Kellar abhâjâng 100.000 raka'at. Jhâ' ghulâ ghun matabâr padâ ta' kellar kèya. Tatapè mon èbhândhing bân solat sè lèma bâkto non, hajji sangang kalè, kèng molèna ta' bhâjâng, naraka kèya. Jhâu ka bhâjâng sè lèma bâkto. Pas kaulâ andi' tatangghâ, hajji du kalè, Pa'. Dâpa' ka compo' pas ajâgâ rèng anyèna, jhâ' rèng sabâna lèbâr, tèng. Dhuhur bi' asar, Pa' Ajji ghânèka pas ta' bhâjâng, pèyan. Ngoca' sè aghâbâ ka' rowa. "Pa' Ajji, empèyan ma' ta' bhâjâng ghellâ' dhuhur bi' asar, Pa' Ajji?" "Bo, mon engko' jhâ' la hajji du kalè, Cong." Ko' la hajji du kalè, Cong. Neng Mekka rè, Cong, mon pas abhâjâng du raka'at, padâna bhâjâng 100.000 neng dinna', dhâddhi jhâ' sakèng tang bhâjâng sè neng Mekka ètopowaghi neng dinna', lebbi ghi' tang bhâjâng, Cong. Dhâddhi mon engko' ta' kennèng toro' jhâ' bhender kèya jhân ghulâ. Mon noro' Pa' Ajji nèka kan pas noro' ta' bhâjâng sakalè. Enten, Pa'. Dhâddhi sobung non mon urusan ghânjhârân èbhândhing bân solat nèka. Takbiratul ihram. Nalèkana para ajunan asolat, Bu, usolli fardhadh dhuhri, Allahu Akbar. Penno kalabân khusyuk, takbir teppa' takbiratul ihram, maka nèka bisa maghâgghâr dhusa, macemma 2.000 dhusa, kèng dhusa kènè'. 2.000 dhusa èpatadâ' bi' takbir, urusan dâ' budi bhâjâng ta' khusyuk, lacar-kalacèr, iyâ la biyasa jiyâ. Takbir nèka ghuna. Bisa maghâgghâr dhusa, macemma 2.000 dhusa, tatapè dhusa padâna matè'èn bilis ta' sala. Mon bilis ngèkè' èpatè'èn ta' dhusa. Jhâ' bu-ibu dhâng-kadhâng bilis sè ngèkè' sèttong rowa. Pas lobâng sè èsarè sè lènè nyagas, bârâmpa èbu bilis rowa. Para tarètan. Yâ, bânnya' dhusa sè laèn. Mon dhusa nèka èbâca kabbhi, para tarètan, 2 jhâm ta' marè. Orèng neggu' mik nèka lakar risiko, kaulâ ngartè. Jhâ' sakejjhâ' ra-sara ghâllu sè ngonjhâng ngo'-ngo'an panitia, para tarètan. Ko' sè ngonjhâng jiyâ lebbi 2 bulân jiyâ sè ngonjhâng. Sala dâri dinna' ka Besso' Probolinggo. Adhu, pendhet. Pa'-dâpa'an pas pidato nèng 5 mennit, ta' essa jhâ' ngonjhâng si Bawè. Obâ ngoca' ta' essa ngonjhâng kaulâ, para tarètan. Sè abit-abit ghâllu nèka sè ngo'-ngo'anna sè dâteng nèka. Mon nèka sè ngo'-ngo'an lebbi bahaya polè ka kaulâ, lagghuna kampanye neng pasar nèka. La, la, jhâ' ngonjhângan si Bawè polè. Arapa? Abit ghâllu rowa, abit ngonjhâng si Bawè neng sabâ dâ' iyâ. Jhâ' ngonjhângan si Bawè, orèng ngonjhâng kaulâ lang-lang bi' sampèyan. Ta' jhâ' ngonjhâng ta' paju kaulâ pas, para tarètan. Jadi, ta' osa abit-abit ra-sara ghâllu, ta' osa jhâ' sakejjhâ' ra-sara ghâllu, ta' ghi, Bu, ghi? Pangajiyân biayana rajâ, tapè mon sè ngajhi ollè èlmo pas èlakonè, biaya nèka bisa ètotobhân kalabân barokana èlmo. Ka'dinto para seppo, para tarètan. Nèka masalah ghânjhârân, kèya. Nalèkana potra-potrèna ajunan asolat, dâpa' ka tahiyat non, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Kalimat "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh" nèka dhâddhi lan-jhâlânna kasalameddhân. Allah matoron kasalameddhân dâ' ka orèng sè abhâjâng, lebbina kasalameddhân kalowarghana mèlo salamet kèya, ghi' lebbi polè tatangghâna mèlo salamet, para tarètan. Tekka' tatangghâna ta' bhâjâng, mèlo salamet karna andi' tatangghâ bâdâ sè Dâri bânnya'an kasalameddhân sè èkaollè orèng abhâjâng. Dhâddhi, mon andi' tatangghâ tekka' ta' bhâjâng, kèng salamet. Abâ, mon lan-jhâlân salamet, saongghuna ta' andi'. Kèng polana andi' tatangghâ abhâjâng, mèlo dâri ghânèka, gu. Aslina orèng sè ta' abhâjâng nèka ta' andi' lan-jhâlânna. Iyâ, ontong ghi' mon mabârâ' abhâjâng, sè tèmoran ta' bhâjâng, sè tèmoran polè bhâjâng, sè tèmoran polè ta' bhâjâng. Ghi' la'-ella' ghi' bâdâ lan-jhâlân salamet. Coma pas dhisa ka'anto sobung sè solatta sakalè, para tarètan, karè tsunami sè ngallèya ka ka'anto. Lèndhu. Banjir. Musibah bertele-tele. Pacakang non orèng sè alako mon rajâ'ân musibah. Ta' kèra mendhek. Nalèkana tahiyat dâpa', "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Ghi' ta' olo' salam, Bu. Ghânjhârânna solat nèka bân Allah Ta'ala ampon èkèrèmmaghi sampè' dâ' 70 nasab. Nèka èjellassaghi neng kètab Durratun Nasihin. 70 nasab, bapa', kaè, emba, buyut, di atasna buyut, napa, yu? La tadâ' sè tao, la, padâ bi' sè ngoca'. Juju', di atasna juju', napa? Kareppek, di atasna kareppek, apa? Napa di atasna kareppek? Marè kareppek, kerepek, marè kerepek, kerupuk. 70 nasab, non, mèlo kabbhi ghânjhârânna bhâjâng. Nurun Nubuwah, du'a Nurun Nubuwah nèka sadhâjâ para nabi pernah du'a akadhi ka'dissa', walaupun jhâman ka jhâman ta' samè, kalimatta ta' samè, tetapi tojjhuna samè, enga' du'a Nurun Nubuwah. Sadhâjâ 124.000 nabi pernah adu'a enga' ghânèka. Lha nèka nyamana du'a Nurun Nubuwah. Dhisa napa ka'anto? Subo. Ghi. Tapè du'a ghânèka sampon dâpa' ka dhisa ka'anto. Pas ta' nyamaè du'a Nurun Nubuwah. Pas èbâtek Nur Buwat Agung. Ya. Salana buwat ghi' agung, para tarètan. Nur Buwat Agung. Ètèmbhâng bân solat jhâu, para tarètan, ghi' lebbi agung solat. Rasulullah ngajhârraghi kaulâ bân ajunan andi' kapentingan napa, non, è dhunnya nèka? Penting dhunnya, penting akhèrat, penting dârâjhât, penting pangkat, penting èlmo. Dâlem solat ka'dinto ampon ghenna. Èajhârraghi bân Rasulullah nalèkana toju' neng tahiyat, toju' è antarana sujud duwâ', "Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni." "Rabbighfirli," sapora'aghi dhusa kaulâ, Ghustè. Urusan akhè. "Warhamni," nyo'ona kabellasân, Ghustè, mon Allah Ta'ala bellas sobung bhârâng malarat, non. "Wajburni," kakorangan dhunnya, kakorangan akhèrat, pagenna'aghi, Ghustè, mon Allah magenna' sèra sè lang-langlangnga. "Warfa'ni," angka'aghi dârâjhât kaulâ, Ghustè, dârâjhât èlmo, dârâjhât pangkat, dârâjhât dhunnya, dârâjhât macemma dârâjhât. Mon Allah sè ngangka', sobung malarat. Mangkana ta' osa mengnga', mon bâdâ ana'na orèng malarat dhâddhi orèng soghi, mon bâdâ ana'na orèng biyasa dhâddhi kèyaè, dhâddhi ana'na orèng biyasa dhâddhi pejabat, ta' osa mengnga', Bu. Rahasiana warfa'ni. Allah Ta'ala ngangka' dârâjhât. Pa' Karno pottrana orèng biyasa. Ma' bisa dhâddhi presiden. Pendhânan Pa' Karno andi' pottra, Bu Mega pernah dhâddhi presiden. Pa' Harto pottrana lo bânnya', pottrana pangaèran. Ma' bisa dhâddhi presiden, sedheng Pa' Harto andi' ana' Tommy, ma' presiden Tommy, jhâ' Tommy Yokom, yo. Ta' pon jelas conto nèka, ghi. Lebbi jhâu polè Allah Ta'ala aberri' conto rèng andi' ana'. Nabi Nuh nabi, tatapè anapa pottrana sè nyama Kan'an ma' kafir? Abana nabi, pottrana, ya ta' osa mengnga' mon bâdâ ana'na rèng rajâ dhâddhi rèng kènè'. Ta' osa mengnga' mon bâdâ pottrana kèyaè ta' dhâddhi kèyaè. Ya ta' osa mengnga'. Allah aberri' conto, Nabi Nuh nabi, tapè pottrana sè nyama Kan'an kafir. Azar ratona orèng kafir, mala tokang ghâbây patung. Tatapè anapa pottrana ma' bisa dhâddhi nabi? Nabi Ibrahim nèka abana orèng kafir. Ma' bisa. Ma' bisa kafir Kan'an para tarètan, padahal abana nabi, sabâb Kan'an sala pergaulan. Pergaulan non tè-ngatè samangkèn. Mon sala pergaulanna, sala dhâddhi tekka' pottrana sèra. Allah aberri' conto ta' gung-nanggung. Anapa para tarètan? Napa polè manossa? Manossa nèka ceppet terpengaruh karna andi' syahwat, andi' pangaterro, andi' akal, andi' ngen-angen, terro nganaongè mèra, terro mèra, nganaongè biru, terro biru. Nèka manossa. Onèng ka tellor ètèk, yu. Tellor ètèk nèka kalowar dhâri burina ètèk, tadâ' tellor ètèk accèn, sala ta' soro', ta' andi' akal. Kèng karna akanca bi' bujâ satengnga bulân, ghu ta' dhâddhi tellor massèn, yu. Ta' ghi. Nèka karna jhâ' sakènga tellor jhâ' akanca bi' ghulâ, dhâddhi tellor manès, yu. Ta' kèra dhâddhi tellor accèn, ten. Ya sala pergaulan. Masalah pergaulan non tè-ngatè orèng seppo, tè-ngatè. Dâremma orèng sè bisa dhâddhi orèng sè iman bân takwa andi' ana' para tarètan? È pondhuk nèka penyelamat. È pondhuk ka'dinto para tarètan. Berjamaah bân kèyaè nèka ampon èajhâri èawasè sabbhân arè. Ta' onèng dâpa' ka compo' mon ta' berjamaah, orèng seppo sè kodhu maènga'. Nèka para tarètan. Lamon pon ana' dhâddhi orèng tako' ka Pangèran, tantona ana' nèka ta' lopot dhâri solat sè lèma bâkto. Ma'siyat ta' kèra rajâ, no. Nabi Ibrahim, padahal abana kafir, ma' bisa dhâddhi nabi. Èsalamettaghi bân Allah Ta'ala, laèr èbuna nèka, bâjina Nabi Ibrahim nèka èbuwâng ka jhurâng. Allah ngotos malaèkat, jâgâ malaèkat kasalameddhânna Ibrahim. Nabi Ibrahim mon terro wa'-buwa'an, Allah Ta'ala ngotos kèbân. Bhender sè ngaterraghi, sala', manggis, rambutan, kèbân sè dhâddhi haddhemma. Mon pelka', Bu', rèng tadâ' sè nyosoè Nabbhi Ibrahim nèka, ghu ta' nyoso katonjhu' manès nèka. Mon terro maddhu kalowar maddhu, mon terro susu kalowar susu. Kèng tonjhu'en Nabbhi Ibrahim. Mon ghun tonjhu'en Ji Ibrahim, yu. Tekka' la èpos-pos taghâr pèpè', iyâ ta' kèra kalowar apa. Lah nèka para tarètan, parlona partama ana' nèka èyèssè'è èlmo. Èlmo umum, èlmo aghâma, sadhâjâ èlmona Allah. Buktèna èlmo umum jâ' èlmona Allah. Allah Ta'ala komentar dâlem Al-Qur'an, "Wa ilal ibili kaifa khuliqat, wa ilas sama'i kaifa rufi'at." Dâ' remma engko' nyèpta'aghi onta. Coba selidikin. Sareng para ilmuwan, ahli ilmu, èselidikin, èteliti onta nèka para tarètan, hasil penelitian bân penyelidikan dibukukan, ternyata dhâddhi èlmo hewan. Komentar Allah Ta'ala neng Al-Qur'an, "Wa ilal ibili kaifa khuliqat." Dhâddhi èlmo umum nèka jhughân èlmona Allah. "Wa ilas sama'i kaifa rufi'at." Dâ' remma Allah Ta'ala aghâbây langngè' tadâ' cangghâna, ma' bisa cekka', èselidikin, èselidikin, èteliti bân para ilmuwan, terros dibukukan, ternyata dhâddhi ilmu antariksa. Lha, ka'dinto. Dhâddhi èlmo umum jhughân èlmona Allah. Anyarè èlmo umum bân nyarè èlmo aghâma mon karna Allah jhughân, iyâ, mon kèng karna rèng seppo nèka ngoca', "Dhu, mon pas ta' sakola umum, tang ana' tako' ta' tao lako." Mon orèng karo tao lako, ta' tao makempo pèssè, dhu, ghâbây apa, yu? Jhâ' bânnya' rèng pènter salèpan bi' rèng budhu, ghi napa enten, Bu? Wo, mon panampilna sèra kacamata, kalkulator, pulpen, ghenna' kabbhi para bi' roy-soroy. Ècongngo' ghu ta' nya' otang sè pènter, jiyâ. Bâdâ sè budhu ta' tao nolès, ta' tao maca, nya' sapèna. Dimma salèpan, yâ? Sè pènter nya' otangnga, sè budhu nya' sapè. Mon dhunnya ta' kennèng pènterrè, ten. Mon pajhât dhunnya kennèng pènterrè, sè pènter soghi kabbhi, sè budhu malarat kabbhi. Tatapè arapa ma' bânnya' rèng pènter, bânnya' orèng nya' otangnga, rèng sè budhu bânnya' sabâna. Bânnya' nga' nèka para tarètan. Salèpan lagi. Dhâddhi torè didik putra-putri kita sè dhâddhi orèng sè iman bân takwa dâ' ka Allah. Dhunnya ollè, akhèrat ollè. Tantona ana' mon iman bân takwa dâ' ka Allah, ta' kèra dhâddhi rèng rocè, Bu. Èngghi napa enten? Orèng sèra bâ bisa dhâddhi rèng rocè. Rèng tanè rocè, mangkèn nèka para tarètan dhâng-paddhângnga masyarakat, orèng pusat korupsi. Ta' ghi, Pa', ghi? Bo, pèssèna pajek 24 milyar èpatadhu', sè akandhâ orèng dinna' sambi ngarè'-ngarè' dhu'-budhu'na jhâghung. Apa ta' korupsi kèya, jhi? Dhâddhi rèng korupsi akandhâ rèng korupsi. Sè paddhâng orèng attas karo jhâ' pon korupsi, sekian milyar, sekian milyar. Rèng tanèna ngobu sapè ngarè' jhâghung, ngarè' dhu'-budhu'na kan jhâghung, rumput gajah sè èobu èyarè'. Ta' korupsi kèya. Sèra bhâi korupsi nèka dhâddhi, yu. Rèng dhâghâng ngèco'an tèmbhângan, ya korupsi, ya. Kèng korupsi nè'-kènè'an. Rèng tanè ngala' derrep, ghu-lagghu beddhuk bârâmpa, Pa'? 15.000 ghu-lagghu beddhuk lako macol para tarètan, dhu, mon bâdâ orèng acèmeng ta' ambu sakalè. Ambu ragus lè ta' lekkas. Dina jhi' lekkas marè jhi', molè orèng atèdung neng tabun tegger marè. Lah, jhi' ta' rèng tanè korupsi kèya. Èngghi, Pa', ghi. Korupsi ghi rèng tanè mon enga' ghânèka, Pa'. Maskè kèyaè bisa kèya korupsi para tarètan. Mon berkat nè'-kènè' duwân dâ'-pandâ'. Lah, arè kèyaè korupsi kèya. Mon berkat rajâ, duwânna lanjhâng. Mangkana ghulâ ngèn-naongèn berkat ghulâ bân ghibâ kadâ' ka sakadhâbâk rajâ, kadhâbâk lanjhâng apidato rè. Lè nyaman kèyaè korupsi. Mon kèyaè bâdâ sè korupsi, mon olama tadâ', karna al-ulama'u warasatul anbiya. Mon kèyaè bâdâ sè korupsi, Bu. Jhâ' kèyaè rè ta' pas mastè kèyaè tokang pidato malolo enten. Dhâng-kadhâng lamon bâdâ orèng sè cè' rajâna neng lingkungan jiyâ, boh, ro kèyaèna lèbât, èngo'-congngo' ghu ta' kèyaèna rampok para tarètan. Dhâddhi mon olama tadâ' sè korupsi, mon kèyaè ghi' bâdâ. Kaulâ pon lambâ' dhâddhi kèyaè nèka para tarètan, coma ghân ko' pètto' nè ta' ghellem moghâ kaulâ. Ta' ghellem ongghu ka kèyaè 40, kan. Iyâ, dâ' iyâ la. Iyâ, yang bânnè ulama, kèyaè. Iyâ, cem-macem, bâdâ kèyaè nyèbu, iyâ, bâdâ. Lang-palang dhâddhi kèyaè, kè langghârân nèka, padahal jasana jhâ' rajâna. Taghi, Bu, ghi. Taghi, bâgi. Coba, sampèyan onèng maca Qur'an, onèng dâri ka'emma? Onèng duwâ'ân bhâjâng dâri ka'emma? Sè bânnya' dâri langghâr, mon mangkèn di fikih, diniyah langghâr. Mangkana kaulâ ngoca' bânnya' orèng andi' ana' nèka rogi, eppa'na onèng maca Qur'an, mangkèn ana'na bânnya' ta' onèng maca Qur'an. Wah, jhâ' rèng eppa'na lambâ' mesti ta' mondhuk ngajhi ambu ka nabinè, ta' ghi, Pa', ghi? Ghi' ngabdi ka ghuru. Ngabdi ka ghuru, karè samènggu paamitan sè abinè. Iyâ, nyaman pamacan Qur'an ghenna', masè duwâ'ân bhâjâng mayyit tao, duwâ'ân rebbhâ masè ta' wajib iyâ apal. Na'-kana' sè tèjhâ' tunggu duwâ'ân rebbhâ, yu. Duwâ'ân bhâjâng mayyit apa polè? Maca Qur'an ghi' ta' teppa', sakola SD, sakola MI, bilâ la ambu, pas ta' ngajhi, ghi napa bhunten? Adâ' la mon ta' entar ka di fikih, ta' entar ka diniyah, ta' ka pondhuk, ambu pon ta' ngajhi. Dhâddhi bânnya' mangkèn orèng seppo rogi. Kaulâ para tarètan onèng rassana èsosol orèng sobung omor, sè sobung omor nèka sabâna 57 hektar, Bu. Pottrana duwâ'ân, sèttongnga andi' pabrik triplek. Sèttongnga nèka noro' andil saham majâr bhândhâ, andil bhândhâ ka panyolèngan mènnya' Pagerrungan. Dhâddhi orèngnga tèdung pèssèna ghili, pakowa' sogina. Pokol 3 malem bapa'na sobung omor ètelpon, "Iyâ, ko' molèya, sènga', iyâ, mon ko' ta' dâpa', jhâ' sampè' bhendhem bapa' jiyâ. Sapa sè bângalla bhendhem soro bâta' polè bi' ko'." Adhu, sobung, non. Orèng labât nè molaè ghu-lagghu yosinan, tahlilan, pondhung sabhârâng. Ghâjâ alabât molaè ghu-lagghu sampè' pokol 5. Ta' mon alabât Kè Husnan ta' kèra ngo'-ngo'an. Mon alabât jhârâghâna, urusan ikhlas bâdâ budi, yu. Ta' labât, tako' ta' èberri' kalakowan. Ta' labât, tako' èpocot kalakowanna. Ta' labât, tako' ta' èberri' tamennan bhâko. Iyâ la jâ-kajâ bâ mesti ta' ikhlas, jhâ' jhârâghân matè. Dâteng ana'na bukka' manpa' rè. Can kaulâ maca Fatihah, pan soro bukka' mowan. Ghu ta' pas ngala' dâri ta' ngala' handycam, eppa'na sè matè karo pas èsoting, yu. Panè' la èsoting kèya, èbuntu èsoting, èbhâjângaghi èsoting, imamma, ma'mumma èsoting kabbhi, kangan kacèr, èpamarè èsoting bi' ana'. Innalillah, ana'na tatangghâna ta' mèlo sangkola, noro' abhâjângaghi mayyitta bapa'na, teppa' ka ana'na dhibi' sè ngala' sangkola, obâ dhâddhi tokang soting. Palang ta' palang rèng towana? Alako dhunnya, non, mon ta' èsapora Allah. Ma' dhâddhi 100.000, 1.000 rupiah ghâghâr ka otang, mara ghi, Bu, ghi. Oh, nèka dhunnya nèka la kabbhi bi' ana'na pan salamatè pas ghu nangès ka bârâ' ka tèmor. Sama ghu nangès jhâ' ta' sakola, nangès-nangès, eh. Nèka mara, lha nèka orèng towa rogi. Dhâddhi dâ' remma orèng andi' ana' nèka sakèrana dhâddhi ana' sè iman bân rèngkessa para tarètan, bâ' ka pondhuk nèka. Ghâmpangan. Nèka mon èbirji abit polè nèka para tarètan. Dhâddhi rèngkessa sabâ' ka pondhuk. Orèng nèka mon pajhât pon tako' atèna dâ' ka Allah. Nganaongè ma'siyat, omma ta' nganaongè, yu, jhâ' la tako'. Mon ta' tako' para tarètan nganaongè ma'siyat, apa polè mella' sè ta' mantelligghâ? Masè meddem bâlâ mella' ètèk, yu. Iyâ. Mon la ta' tako'. Angghuy la ta' sanono kalabân sarè'at aghâma. Dâ' remma na'-kana' mangkèn, saporana, saporana. Nèka sè saongghuna mon ana'na saongghuna bânnè sala sè partama. Tatapè orèng seppo sala sè partama. Jhâ' calanana eppa'na sè mellè bi' embu'na. Dâpa' ka ana'na ghu ta' pas ngala'aghi silèt, èpabeddhâ torè. Ayo, ana'na ta' mellè, ro, yâ. Sè mellè bapa'. Èpabeddhâ. Nganaongè rèng antèngan-antèngan, nganaongè rèng ghellângan-ghellângan, nganaongè orèng kalongan-akalongan kèya, nganaongè bâdâ rèng obu' manjheng èpamanjheng, padahal ghulâ lambâ' ghi' neng pondhuk, obu' nga' dhi' ghulâ nèka èkocè'è obu' jarut, todus ghulâ, non. Polana obu' èkocè'è jarut, ghu ta' ècokor, pa' èpagundul, para tarètan. Satèya rè ma' sè jarut, sè lebur obu' rè. Pas èmellèyaghi mènnya' rowa pangatta, dhi' bâdâ sè nga' jhângghâr ajâm. Èbâsa-bâsaghi nga' obun kipli, wa. Bâdâ sè nga' obun, bâdâ sè nga' obun gogon. Arowa sè èkalebur sè dhiyâ la para. Torè na, pas kamma ghi' kalongan, aghellângan, antèngan, èbâsa-bâsaghi, tèkèrè nga' sapè adduwân, wa. Jârèya bânnè ana' sè sala kaadâ'. Nèka orèng seppo korang tè-ngatè. Mon orèng seppo tè-ngatè, ta' sampè' nga' nèka dhâddhina ana'. Mon ana' la pon ta' kennèng panglo, ta' kennèng ghighiri, karna sanèka karo pon lebur. Laèn ghi' bu'-mabu'ân, yu. Nèka para tarètan. Iyâ, mon orèng atèna la tako' mastè nganaongè ma'siyat, obâ, ong ma' ta' nganaong. Kaulâ ghi' bhuru nèka èonjhâng ka Belawan. Neng hotel Belawan, neng ka'issa' nèka ta' korang dhâri lèma' naghârâ para tarètan. Bhân arè nèka sè kunjungan ka hotel Belawan nèka. Karna neng ka'issa' bâdâ kopi sè règhâna sakilo 1.300.000. Ka'dinto bârâmpa, yu? 20. È ka'issa' nèka kopi règhâna sakilo 1.300.000. Ma' taghâr ka'-tekka'aghi larangnga sabâb kopi terbaik sedunia. È Perancis, segelas èjhuwâl 7 juta. Indonesia andi' bârung bâdâ neng Perancis. Kopi nèka èjhuwâl segelas 7 juta. Sè mellèya nèka ghi' messen. Karna kopina terbatas. Dhâddhi bânnya' panasaran orèng lowar naghârâ nèka nèngo' langsung, terro onènga langsung ka kopi sè 1.300.000 nèka. Bâkto kaulâ èonjhâng hotel nèka ghi, nèka pas tapangghi bân orèng lèma' naghârâ, è antarana orèng Amerika, bâdâ orèng Jerman, bâdâ orèng Perancis, bâdâ orèng Jepang, bâdâ orèng Australia. Sè ghânèka ta' onèng ka bhânten kaulâ, kaulâ ta' onèng ka bhânten ghânèka. Rèng la dhung-kadhung dâpa' padâ manossana urusan aghâma ta' ngoros, èkèng terro kennal, yu, mon orèng ta' padâ sè leng-cèlengngan kadhibi' iyâ kaulâ. Ghânèka nèng-konèng kolèn para tarètan rèng lowar nè. Orèng Australia, adu, mèra ka'-tekka'aghi, yu. Iyâ kennalan kaulâ, Pak. Rèng la padâ ta' tao ka bhâsana. Halo, ya halo. Padâ halon ghânèka, ghun, Pak. Nyaman bâlu halon. La padâ ta' tao na para tarètan. Kèng la bilâ aghellâ', aghellâ' kabbhi. Kèr-pèkkèr, ma' padâ ghilâ. La bâlu halon malolo para tarètan saènggi. Angghuy, iyâ, non, sè palèng rusu, sè palèng rusu. Angghuy la ta' ngennal aurat, la ta' tao haram halal. Nèka sè palèng rusu orèng Perancis. Orèng binè' Perancis bâkto ghânèka. Napa nyaman nèka? Napa nyaman? BH. Bânnè BH bânnè. Kotang arèya nga' kodhung, nga' kodhung Aqua nè. Aro pas ètalè'èn bulâ, dhi' ghun notobhiyân koncona. Terros ètalè'è ka budi. Sè bâbâ, buwâ ma' dikalambi sampèyan. Sè bâbâ jiyâ ngoca' lebbâr pandâ' ghâllu, ngoca' cawet lanjhângnga lè. Iyâ la ra-kèra dhibi'. Ju'-toju' pas jhârâkang, binè' polè. Ghulâ ghâna bânta, polana ghulâ nganaongè. Ghân ghulâ nganaongè, polana ghulâ mella'. Urusan tako' ka Pangèran apa can atè? Mon la tako' mastè meddem mabâlâ mella' ètèng mon bângal ka ma'siyat. Ngajhi. Atè tarona, ghu. Lho, nèka para tarètan. La dhâddhi sè ngatè-ngatè pergaulan potra-potrèn panjhennengngan. Coba è pondhuk. Mon è pondhuk, non, busana muslim, nèka èlatè. Kèng dhâng-kadhâng kalowar, dâpa' kalowar, san pon ala-bâlâ, wa-buwa loppa ka pelajaran è pondhuk, obâ ta' kodhungan, obâ kalambhina la ta' kalambhiyân sè notobhiyân aurat, mala akalambhiyân serret, pas calanan, calana ret-serret, kè calana napa karo, yu? Dhu, ma' èbâsa-bâsaghi, ma' tèghâr nga' leppet sakalè. Padahal pondhughân asalla, jiyâ. Apa jhâ' ghun polana sala pergaulan? Ta' sala gaul bi' rèng laèn, sè lakè', karna sè lakè' la ta' tao ngajhi, yè' leburan ngangghuy dâ' iyâ bân dâ'. Ta' ngangghuy sanèka tako' ta' èkendhâ'in bi' sè lakè', la ètoro' bhâi, para tarètan. Jiyâ sè lakè' sè marosak. Rèng towana mamondhuk tèghâr 12 taon, obâ èparosak manto. Mangkana can nyaè ghellâ' mon nyarè manto, tè-ngatè. Sè terakhir. Bâ. Sajjhâm nèka, Bang. Sè terakhir, para tarètan. Sè hubungan kalabân nasibbhâ ana', maka nèka kalabân orèng seppo mon sanggup adu'aaghi ana', maka dhâddhina ana' terangkat dârâjhâddhâ. Urusan dhâddhi rèng tanè, rèng dhâghâng, dhâddhi kèyaè, dhâddhi pejabat nèka hakka Allah. Kèng maskèpon dhâddhi rèng tanè, mon dârâjhâddhâ èangka' bân Allah, tanèna ngèbâ nyaman. Rajhekkèna ngèbâ nyaman ka orèngnga. Ghu'-agghu' rajhekkèna ngaterraghi ka sowarghâ. Nèka nyaman rèng tanè, maskè dhâddhi pejabat mon èokom, dimma bâdâ rèng dârâjhât èokom? Adâ', yu. Bilâ la èokom la ta' dârâjhât. Nèka para tarètan. Nah, kaètna nèka kalabân du'a, mon sanggup adu'aaghi, dhâbuna Rasulullah, "Du'aul walid li waladihi ka du'ain nabi li ummatihi." Du'ana orèng towa ka ana' bân Allah èpapadâ bân du'ana Nabbhi dâ' ka ommatta. Mangkèn adu'a, mangkèn ètarèma bi' Allah Ta'ala. Sobung insyaallah, Bu', du'a nèka. Sèra sè kenceng adu'a, du'a napa'a bhâi ètarèma bi' Allah Ta'ala. Sobung du'a sè ta', buktèna Allah Ta'ala adhâbu neng Al-Qur'an, "Ud'uni astajib lakum." Mènta bâ'na yâ ka Sèngko', Engko' sè nyembhâdhâna. Moso' bâdâ ayat Al-Qur'an, "Ud'uni insyaallah astajib lakum." Kan tadâ'. Mastè ètarèma. La, coma reaksina bâdâ tello' du'a nèka. Adu'a mangkèn, ètarèma mangkèn. Rèng towa sènga' sèra, bânnè urusan, non. Napa rèng towa tangè, napa rèng towa alèm, napa rèng towa tokang pasa, bânnè. Mon orèng towa adu'aaghi ana', tekka' rèng towana bhudhu 27 bhudhu, tapè sanggup adu'aaghi ana', èpapadâ bân du'ana Nabbhi dâ' ka ommat. Bânnè polana rèng towa alèm, bânnè urusan, sè urusan rèng towa bân ana'. Nèka para tarètan. Dhâddhi, torè pakenceng adu'aaghi ana', ana' nèka dhâddhina malè dârâjhât. Bâdâ du'a nèka, du'a mangkèn, ètarèma mangkèn, buktèna mangkèn kèya. Nèka reaksina du'a. Bâdâ du'a mangkèn, ètarèma mangkèn, kèng buktèna èbâghi nalèkalana bâ'-abâ'ân nèka taselpèt. Bâ'-abâ'ân nèka para tarètan kasulitan, neng ka'anto la du'a sè lambâ' karo bi' Allah Ta'ala, neng ka'anto partolonganna Allah Ta'ala èpamodâ lantaran lambâ' kenceng adu'a, bâkto taselpèt èberri' jhâlân bi' Allah Ta'ala. Dhâddhi, jhâ' sampon taselpèt pas adu'a, mon la ta' andi' pèssè, sè namen bhâko, namen sè manja, bilâ ta' andi' pèssè, ngadâ' 9.30 la tar ka masjid nèngtèng tasbih, yâ. Maca salawat ghun 10.000 para tarètan, kadhung ta' tao maca, 7 taon ta' maca sakalè. Napa nèka, napa? Palèng ghâmpang, non, sampèyan mon ca'-bâca'na nèka salawat. Sabâb salawat nèka jaminan Rasulullah, Bu. Mon Qur'an, mon negghu' Qur'an kodhu andi' wudu, macana kodhu khusu', ta' ollè ngala' alemman. Sabâb mon marèng maca Qur'an ngala' alemman, bânnè ta' ollè ghânjhârân, ghumbing ghânjhârânna èpotong alemman. Ghumbing. Èpotong alem. Kèng mon salawat para tarètan, mastè ngala' alemman ta' ghumbing, karna bâdâ jaminan Rasulullah. Khusu' ta' khusu' maca salawat nèka. Ngala' alemman sakalè maca salawat, pagghun ghânjhârânna ta' lowang, sabâb bâdâ jaminan Rasulullah. Mon kèng rèng maca salawat pas ngala' alemman ta' ollè ghânjhârân otabâ ghumbing ghânjhârânna, yâ sè palèng palang, yâ tokang tabbhun hadra rè. Arè mon bâdâ mattowan sè nyongngo' jhân lè'-palè' napa, jhân dhâddhi. Apa polè pas bhâkal neng dâ'-adâ', adhu. La ta' kènèng pa ambu, la ta' tao kalesso. Tatapè karna salawat tekka' ngala' alemman, ghânjhârânna ta' lowang. Bâdâ du'a nèka, non. Du'a mangkèn ètarèma mangkèn, kèng bân Allah Ta'ala reaksina du'a nèka èbâghi ka ana' poto. Nalèkana rèng seppo sobung omor, ana' poto nèka pas jhâjâ, bârâtè. Jhâjâ èlmona, jhâjâ dârâjhâddhâ, jhâjâ pangkatta. Mangkana kodhu pakenceng adu'a. Ta' osa putus asa, Bu. Kaulâ bân ajunan mon andi' ana', ta' osa putus asa. Syamsul A'immah Al-Khulwani. Ghân nyamaè Syamsul A'immah Al-Khulwani neng kètab Ta'limul Muta'allim. Can sè ngarang kètab Ta'limul Muta'allim, Syamsul A'immah Al-Khulwani nèka non ghân ènyamaè Al-Khulwani, bâdâ na'-kana' mondhuk, bapa'na tokang dhâghâng penthul. Ro kala' sakola'an, yu, kan bânnya' ghi. Dhâghâng penthul kala' sakola'an. Kèng carana non massèpan dhâghâng penthul, padahal ana'na neng pondhuk ta' patè cerdas. Kèng rèng towana non mon ollè pangaselan 3.000, 1.000-na èkabâlânjhâ dhibi', 1.000-na ghâbây biayana èlmona ana', 1.000-na ècabissaghi ka ghuru. Mon ollè 6.000, 2.000-na èkabâlânjhâ dhibi', 2.000-na biayana ana' ngajhi, 2.000-na acabis ka ghuru. Mon ollè 15.000, 5.000-na kabâlânjhâ dhibi', 5.000-na bâlânjhâna ana' sè ngajhi, 5.000 ècabissaghi ka ghuru. Salanjhângnga omorra rèng seppona Syamsul A'immah nèka bân arè nèka acabis terros ka ghuru. Padahal ana'na ta' patè cerdas. Napa sè terjadi? Ternyata saamponna sèdhâ, ana' nèka bâlèman pas abinè jân abit dârâjhât sajân tèngghi, sampè' dhâddhi ulama sè palèng rajâ, mala merangkap presiden neng naghârâ Buhara. Dhâddhi ulama sè palèng, lantaran napa ka'dinto? Lantaran orèng seppo ghâtè dâ' ka satèya, jhâ' mangajhi ana' kèyaèna kabânta. Bâdâ, yu. Coba Syamsul A'immah, bapa'na dhâghâng penthul, tapè ana'na dhâddhi ulama rajâ, lantaran ghâtèna orèng seppo dâ' ka èlmo bân ka ghuruna ana'. Mangkèn jhâ' rèng ana'na ngajhi, rèng seppona ngabânta kèyaèna. Apa polè kèyaè langghârân, lang-palang kèyaè dhâddhi kèyaè langghârân rèya la. Lang-palang kèyaè. Mon kèyaè pondhughân pendhânan, santrè sè enga' ro nyabis, sè ta' enga' padâ bhâi. Kèng mon santrè langghâr, mon kèyaè langghârân, dhu lang-palang kèyaè. Ala bâdâ dheng dâ'-adâ', wah, ngadâ' Gus kèyaèna. Arapa? Sortana, roy. Rèng matè. Padahal mon tadâ' kèyaè langghârân, jiyâ sapa sè nyorè labuna? Jhâ' mon penjahit bânnya' rèng sakola modhes, mon nyorè labuna rèng matè, sapa maju? Mon ta' toko-toko sè nengngedhin, kèyaè-kèyaè langghârân nèka. Aro kèyaè langghârân labât ngadâ' nyonto'è masarakat, abâ masarakat sala paham, ngadâ' kèyaè lè' arapa? Sortana jiyâ èko. La todus kèyaè ngèdhing bâdâ rèng matè obâ tè'-montè' la ta' dâteng, ta' dâteng kadâ'. La todus tako' suku sortana. Dâteng kèyaèna, enjâ' yâ jhâ' ghun kèyaè to'-petto' kana sè ji-majhi. Mon bâdâ rèng matè la jhâ' sosol polè la marè ko. Oh, ma' dâ' cocok dhâddhi kèyaè. Yâ dâ' iyâ mon dhâddhi kèyaè langghârân. Padahal non jasana kèyaè langghârân. Mon kèng ta' onèng ka lip-alibhân, ta' onèng ka duwân bhâjâng, ta' onèng ka duwân wudu, ta' ka pondhuk, ten. Bâdâ rèng mondhuk molaè nol, ta' onèng ka alif, ta' onèng ka napa sakalè. Mondhuk, iyâ bâdâ kèng tong-sèttong. Sè bânnya' bilâ tamat MI, tamat SD ka pondhuk, kan ghi. Molèna kaloppaè ka ghuru. Ta' ghânèka pas èlmo sè bânnya' ta' manfaat, tekka apal duwân bhâjângnga, karna ta' nyabung dâ' ka ghuruna, maka èlmona korang barokah bân manfaat, ta' kellar ngalakonè bhâjâng. Bârâmpa bânnya' rèng apal duwân bhâjâng, kèng ta' bhâjâng. Bâdâ, yu? Ka'emma, ka'emma. Dina pon ta' osa la-bâlâ. Nèka orèng, nèka putri sè soleha kabbhi, buktèna mangkèn kodhungan kabbhi, ta' tao lagghuna. Jhâreng pangajiân dhâddhi rèng binè' sè soleha kabbhi. Sè lakè' nèka sè lakè' asongko'an kabbhi, soleh kabbhi. Ontong ta' dhâddhi ommaddhâ Nabbhi Ilyas. Mon dhâddhi ommat Nabbhi Ilyas sè ama'siyat langsung tampor kèlap, para tarètan. Mon sè ta' ma'siyat salamet nèka ommaddhâ Nabbhi Ilyas. Ètampor kèlap kèng ta' matè. Mon orèng sè azina dheng malemma, ghu-lagghu langsung tampor kèlap pon. Kèng ètampor kèlap ta' matè, coma cèthagghâ bhuthak. Dhâddhi bâdâ torana rèng ahli zina. È jhâmanna Nabbhi, adhu, mon pas ommat Kanjeng Nabbhi pas èpapadâ bi' Allah Ta'ala bi' ommat Nabbhi Ilyas, azina dheng malemma, ghu-lagghu langsung tampor kèlap, bhuthak cèthagghâ kèng ta' matè. Pakowa' rèng bhuthak neng pasar Bisokir, wah. Lagi bagi. Nèka para tarètan. Tala cè' ontongnga Kanjeng Nabbhi non bânnya' syafaat è dhunnya bi' akhèrat. Dâ' iyâ bâlâ singkatta, yu. Nèka para seppo, para tarètan. Sè palèng akhèr anyo'onnaghi ana' nèka non. Nyo'onna apa bhâi? Sè istiqomah. Wabarakatuh.